Hai cakro bukro, pagi norong magang kok tang ketal tang satu mani tongo, tini ni kok tang ketal ni bumungkai kemazak dopa eba dopa kemazak. Sini dopa nanti nang kok tang tai tang satagis na menyakam, norok subscribe dinani, like dinani, tapok di kok tang sa senamui tagenya nane besok kosto nang, norok je senyai kese saimana ne, kok tang sa no patakang ni kang tam katarok, aba hake masuyu. Suyo katario suyo tano aba kai karek ma khaimani thik ma khaime hake phaje khanalanyai kemajak dofa eba dofa kemajak kemai thangbai kya pai thangbai kya tirpiri dofa sekemajak khe mungsa koroi kha komor thangbai kya kok borok bumung selai khibai kya tamole tongsi tirpura hawo kok borok sanui sini dofawo kok borok sanai sini dofawo je dofa rokni mukmu koroi je hoda rokni hukmu koroi bonono hino kemajak dofa buni dofasi ungsu matha bokhe raja to sengkhai dasok to tabuk seng busuk manui tongtek to abono sia sini bororok tipra hani tipra sarok je sanai borok abono hamya dofa kemawi tongma khainugya buni no simi tongo serengei sakni no hingkai riwo khibiwi abono hino dofa kemajak thimuru dofa hangsajak tamo ungbai kha sini dofarok 19 dofani tipra sarok buni dofale busuk kusugo sini dofa kai buni tolawo abo haikai mangde jengba thangsinai buni dofa bai kusubjak sinai sekemajak kha botharjak baikha buni dofa bai hasekjak baikhe bini bumungno kemajak dofa 184 rajani bosa kokthai tongeibo kokthai koroi hai raja tongeibo raja koroi hai sengsuk odina tai koroi khana desho duniya jengno ungkhana satok jageibo pitok jageibo khasi langleya sini borokbo kokthai kemajak dofa komorjak tipra sarok dofa kemajak kokthai kemajak dofa komorjak tipra sarok dofa kemajak taibyo bufuru dofa hamsinai kemajak dofa hano mansinai sannani nangkha bikha ma birkha raja saye tui bukhe hafaikha dofa bo kuthei thei horbo kuthei bubagrani sagliya muktui kemajak dofa sengpiring poroi biriman nangjak ha oroi poroi sini dofale kemajak dofa buka butuwa jotoni gada dofa rutugui seng malailiya kapmani thakbo selengma thagye koroi bumakhang bo hawo musang no musang desoni sangsang raja kemakha dofa kemakha jati dofa ha joto kemakha sini dofale tongbo koroi hai ungei manliya boi haibo haipai sini dofarok sraimung nangjak bonono hino dofa kemajak hambai tinini dofa kemajak ni kogoro no paikha hambai jotono no haino haingrong bage koktong dukut tong nai tangi bye bye